باب 227 رياض الصالحين الدرس ان ما يوتين فضل برال صوم يوم عرفة هورغول نيلاند عرفة وعاشوراء هورغول نياند سابو جنبنت وتاسوعا يناي جنبنت النبي قتادة رضي الله عنه قال وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم لندام عن صوم يوم عرفة في هورغول نيلاند عرفة قال بما كي دون هيوي براد يكثر السنة الماضية والباقية وهورغول ngal nyallal bajjal wona sabu yaafeɗa bakkatu hitande feƴƴude e hitande wonde arde bimana albaqiya ko mustaqbila bimana ko hitande feƴƴude e hitande wonde arde rawahu muslim andi no mari baraje ka bimana ɗum ɗo ko hurugol ñande arafa ñande hajjiyankoɓe dari arafa haray en torki Allah subhanahu wa ta'ala Allah newina en nde hitande wonde arde ɗo hara ko en jeeyaɓe dariɓe arafa hara ko en jeeyaɓe ɓe tawata hurugol arafa hino añana on andi wonɗo arafa horugol yawmo arafa hino añanamo amma mo wona hajjiyanko haray horugol yawmo arafa ko sunna woni contraire en torki Allah hitande wonde arde nden ɗo yo Allah tabaraka wa taala waɗi en jeeyaɓe e horugol arafa ɓe añanaɓen saabu ko tawi kon hara hiɗen dari arafa ɓayen yinde hitande hikka ɗo ma al asaf musidɓe julɓe wondude e suno molanaɗo guine en nani ko nanali ha hande julɓe lagine nani muradu sattudu konngol sattugol wonde kamɓe ɓe yaata hajju nder nde hitande lande 2014 ɗo en heeɓi oɗo jarrabuye yo Allah wattitiran en ɗum ɗo ɓuttu e deƴere yo Allah wattitiran en ɗum ɗo hajjoygol en foppo meɗen kala fokkutunoɓe windade hikka e kala tawnoɓe hino faala windade kono mara ko windora hino suni moƴƴa fi hajju ngu yo Allah hajjino en enen ɗo foppo hitande wonde arde nder lande 2015 ya hayyu ya qayyum en torki Allah tabaraka wa taala Allah ta en maayo en hajjoyali nde ɗo nawnare wiyetende Ebola wiyande hino ari e leydi lagine ndin e leyɗele yoga e Afrique de l'Ouest yo Allah on dandodir en e nawnare en heedidir en mayre e dendanangal nawnaji woduɗe e dendanangal nawnaji aroyoje yahayu ya qayyum kono hiɗe wonde e suna molanago ɓay en hewti fi affaire horugol yawmo arafa ko ɓe profité en fi ɗum ɗon fewdo ɗo feƴƴen wan ibnu Abbas radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam swama be horuno yawmo ashura nyande sappo jombente wa amara be yamiri bi siyamihi horugol kadi nyande sappo jombente mutafun alay wa nabi qatada radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila be landama no hihi an siyami yawmi ashura fi horugol nyande sappo jombente fa gala ma ki yukaffiru sanata al madiya dum hobbita bakkato hitande feƴƴunde layele rawahu muslim وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لئن بقيت والله سمي هدك أولي سي الله ورني لن إلى قابل فاديك هاكو أرتا بمعنى سي الله ورني لن هاكو أرتا لا أسوما نتاسيا من هوري كدي نيالان دي جينا يا برندي رواه مسلم كحديث دو نهولي غو الله فامنين لا دوكو أرتا تواتابي كدوار سي بواتي سي تايكو أرتا تاوا no holli ko arata ɓe faami ko arata tawataɓe awa no holli kadi ko hadisa wonde e ɓe hoorali ñande jeenayyi kono horugol ñande jeenayyi kadi woni sunna saabu no ɓe fodisi ɗum tawiɓe ɓe hooray rawahu muslim wallahu a'la wa a'lam